Ono što i ptice znaju. A danas učimo da ne palimo stvari, nego ih uključujemo. A. Dobar dan, kako ste? Hvala na pitanju, odlično. A kako ste vi? Eto tako, bodikav, svaki dan, bodikav dan. Ti se i dalje igraš sa tom Florom. Aj, upali taj televizor da vidimo šta ima, možda ima nešto zanimljivo. Ajde. Čekaj, mislim da imam negdje ovdje upaljač. Šta će ti upaljač? Lepo si mi rekao da upalim televizor. Pa može da se upali vatra. Možeš da upališ svećice na torti. A možeš da upališ i prskalicu za novu godinu. A televizor možeš samo da uključiš. Joj, mali, televizor upali i pali. Ljudi mogu da upale šibicu ili svijeću ili ljubavna pisma što im kvare sreću. Za doček nove godine prskalice pale svi, ali televizor možeš samo uključiti. Evo tačnog odgovora na pitanje što te muči. TV, svjetlo ili telefon, pali već uključi. Evo tačnog odgovora na pitanje što te muči. TV, svjetlo ili telefon, ne pali već uključi. U prirodi ti možeš znati da upališ vatru čak kad je hladno ili kad hoćeš da rastjeraš mrak. Sa doček nove godine prskalice pale svi, ali televizor možeš samo uključiti. Evo tačnog odgovora na pitanje što te muči. TV, svjetlo ili telefon, ne pali već uključi. Ne pali već uključi. Toni, jel hoćeš da se igramo ili da gledamo televizor? Da se igramo! Da! Ti, ja i kaktusi! Naravno da neću, nego uključi taj televizor. A, naučio si! Naravno, počinje naš omiljeni crtač. Ajde, uključujem televizor.